Thaa mugwanja cia muthenya cia ntuku ya Alamisi ya tariki 27 mweri wa inana mwaka wa 2026 ngagucokeria nkatho mutegeri wa Wero TV nontu bwa kuthura kugwatanira na Bauti ajakire metha yetu ya nteto cia Wero thaa mugwanja na uni Nele wa Kithenji. Na tukiambiria na nteto cietu ni ati Boris kuma mutu ati ni barigiritie nkamera 37 ira ikwirikana ni cia Kariatori Baro Tereroro ni aria nkamera ichi irombere kwithirwa kirithwa kiri miunda ya akari kana arimi kuma ntere cia Wandi ya Mwathi. Boris nandi bakirita mbitwa kiri akari kana arimi baria bayinyikirite ni untu bobo gucumiria na kuandikithia statement kenda bomba kuthingatira. Ojaure tukuona report iji. Beta Moses Imana kuma ofisini ya Mheshimiwa Julius Saitumu na ndio mukaaji wa Embe North na Mwathi Ward na in fact miunda na ara ko na security agencies ba wetabonge ba makuri kurita kamera miunda na yanto to ni retenzo ni retenzabe ni juna ngete ila isi una ngete mario na indobile bionde bitia ramdene nyoro kwa siro rwa mukwa yesi to sweet potatoes bionde ibadhoke wa Mwathi Ward na ndire muri minara Rwanda roro eto rwa kinulu mro mato na mathinyi ro guonde na ithata ngamira ciejire kuma mweri etandatu ciaturira cia gitito nyangia mengo yeto ciaturira nzabe cia nyangia mbembe cire ko ciarire bionde biare ko twagirwa hasara ndo turi magenda tona fia kurirana beto sukuru manga thaitu atiro turi ngapio tutiona kinya bia kurirana beto fi sukuru. Kwa majina mimi naitwa Moses Lerionka Kores, mimi ni ACC wa Mutwati. Tuko hapa kama security team, tuko na sub county police commander, tuko na sub county AP commander, tuko na OCS na ngao na NPR. Tuliamuka asubuhi tukaelekea area ya Luaini, mahali ambapo ngamia ya watu wasiojulikana imekuwa ikivamia mashamba ya Wameru, mashamba ya miraa, mashamba ya maharagwe. Na tulipoenda tuliweza kupata ngamia zaidi ya 30 na tukaweza kuwakamata. Wenye hiyo ngamia walitoroka. Na leo sasa hivi tuko hapa Kamulini Mutwati Police Station ambapo hiyo ngamia inazuiliwa ili wenyewe wapatikane. Ili wenye mashamba waweze kukuja hapa ndio waweze kupata haki yao. Tuko na matumaini ya kwamba hawa wenye hii ngamia wataenda kotini ili wenye mashamba ambao wameharibiwa waweze kupata haki. Kungina kuwa karibaro arera kuma Wandi ya Ruirero arera gicigo mbunge kia Bore ni baciumiretie na guteta nikiria bakuga ni kinyamara kia wagi bwa roji ntere iji bakiuga ni nyuma ya kirinya kia roji kana bwa holire barerigaira kwithirwo ikithukanga na kunyara. Ujaure mwandiki wetu wa Nteto Gakimutegi agutariria. Akaribaro areri bawetete thina bagukurukire awagi bwa royo gwa kagita karaya mona kwithirwo gutire murango atongoria bara bathurite na kura bataringaringa na araba kuga kithima kira benjiritwo nura wa RMC o guntu gukumutuma karembe gia kwamire na gutire mutongoria no mwarathikiria kiriro kiao. Inera turete twerorera turete thinene sana nontu batu turi antu bakuru tukuona inyaroe mbua tureta kwa mtorora gurarwe na mutongi akundia mwakuru na kaboyo agenda kuruga no chai yake utemanto yange ya kuria ko mparere ko nyo tuba kwa garoje ko no kona tokari roje nyato tijewa na beto bachoka shukuru naye no to temisi tora checha uchoka shukuru totena mbecha kugura roje kwa bato ebene nembe oi toga ko totora roje to kuja ka pipe kalambia korigara no ntorwe kujwa na meruke tokamberia kachuburiane ndibute ngaba na twerera no nto no mwaka nyumeme yake wa twerera getinka kiri gembe ate kejete anyume ntuko ithatu na narua nontu bura butumite akariba babona bagakwiyura bambiria gucanga bobongwa kaingo bomba gutura kithima kingi kia ruyi ende atokuwa batu ende ontu itobatire bare akwejare na twabwithia batu gikundi tore atori ibe batogwatio changa mbeca tenda tutura rwero ruma nontu iruremete ira twenderie ntobia tobiothe biathira twendia kira twena kio twathiria twatigaroteka twena kio na igitarire kwena thina nyingi ampara tokiro twamberia tukuona tukwendia ngoko twete Mheshimiwa Karembe kinyathira Karembe thaia ate nguge na itwamwatire kura twauga tumwetane kenda turikana no ntugwe kithima tuturite tania
twanyoroja na kiathira akwana cukuru cia twana ibanire ya antu babantindiri akonto bakoro na twana tuchangite mbeca twombo tura mita 60 rwonje rwethira rutira umba kuma uraro kwendekana kwa una aru atwejete aja tukiuraia mheshimiwa Kalembe uratwa uri njana ndite kae mheshimiwa thirikari-ini twimuromba atutethie gutucwira ageni becima indeto ria tumitora wa RMC wa guntu guku mutuma Kalembe ameneria nene atongoria barabara kuthaino nontu baguteaniria kari bachangite kwendia nkara ciao kwendia ngoko kwendia bia bionthe bena bio nyomba mwanka bomba kwenja mita 60 kithima kenge gikieru rutero rwa kiu kiri au na bekinyera kwendia into bio urenda gwata ibetete ofisini ya deputy governor are mwana wao umete arwarera kenda yokia league na yokia machini ya twatigire tugura na ngavana kiraito ciejo baturu ya roja ariko aya obairi ura weri ni MCA wetu na kumenya thina iriko yeje au ni undagwata keno toborio na borogire machini irio na kwanje MCA wetu uga utikithima kibatero changirwa ando kada batena roje bena machini na bena interview ndebe kuthia roje na iba tuoneria example na kithima gya farm baito tuko na muthenya ne nyasate na Saturday kithima giki kerorera ando barare mana kyo matunguru marigo bagatethia na wo bakathoma twaba mweri romwe kuma gicigo mbunge kia Bure nkiripotera ndeto cia Weru ni ukambitaga ki Mutegi kungi na kutwite monka kaunti ya Tharaka ni aria arimi baria muno berigaira ndengu into bingi jamuya na kinya ndethia ni bachumirite na kuralamika ni kiria bakuga kiri thoko cia Tharaka barigurirwa ndethia na maguri jaguta bangi bakirasimika kinya gucoka mici na ndethia ciao nontu bariuga batitikiria kwendia na maguri janthi ojaure mwandiki wetu Anteto Makena Mbabu ari na ripoti jitariria kari baria bakwiyumiria kithoko mwanya mwanya kwendia mburi na nkinya baria bakwendia irio jiao ta ndengu kenda bona bisi ya gucokia na masukuru ni bagutariria buria bakugurirwa into ino na maguri mandi ithatu ende niona ntikomenya na tatu kurutha ende mwanka agu nontu ende gwana na ngito gakara na bomoji ende irio na bitu ndoroko kinyitia gwetu endirie peti athire ndi mburi nio to kuchugia kwendia na cio niremire ndi mburi twigurirwa bwega tirio twigurirwa bwega atutena ntebo tuthetera mbere na utio nontu twanyamaririo ugu endi tucogetie tuoneka tukona ya kwirana cukuru bathira njara imberi batie gintu bariuga wirigiro wao akona bisurari kwendia mburi na ndengu mwankagia thaino batije bakera ati arimu akiuga mwana kwithirwa munini wa mutongori wa nthiguru aumite Tharaka bati kugwata maguri mega ma irio jiao atutagie karimo batwetigiria bathoma nwa tamu nwa mbiumia biere batatu ingatiretie ende tio Tharaka thina twagwatia na tithenia mathe na twina vice president abu tukore ati tuthetagia no irio bigetia acha gucokia na cukuru ciumite ku we ugwa gwathi na mbori ero kuge kauma no 5,000 kereke mwarimu riru 3,000 ero kwerigagire kauma no 20,000 riru 8,000 9,000 ana tito gakara na bomoji thirikari nio yamberio tugwate itukaruthata bariuria Profesa Kithure Kindiki kubatetera bona maguri mega ma ndengu na ndoroko taburia antu baimera jingi kubatetera ni onto ne jio irio iria bethagwa bakirima tutheteno tweteithirwe no irio eka twetithirwe no mbolite ino na ng'ombe tuone no ya kuma na tugekumia na tio tabara bangi bagekumia na mayani na kauga inge nio kasi klabu yetu ino na tutie na bonge bakurutha na inge kazi klabu yetu ya ndengo na nyamwira na ndoroko totiko etithirwa no aturirwa bwega endi bakwariria kawa na eria ngauria ende Tharaka yoe inagwe kaumira na tutakuruthirwa bwega kana twitaetange babange bagetia mwereke bagethirwa kiuma ciringi 5 kilo kwa mwanga wa kinya ciringi 50 ino utaumone munde tuli na tukwira nyamonge economy mbego ti economy mbega tabadali bali turuthira ntu economy kenda nyamonge uchimbo bwega ni bakoromba mbasari gutigira na ikurekerwa kenda bacokia na masukuru
na inyembe thaino turioria thirikari tucubire mobisi mambasare marekerie mbeca no tuone kanana bagacoka cukuru atwikira ndengu atwikira beyembega atucererie thoko na tuone mapuno mamega na aturenkere mbeu iria mbega cia stipend thaino wagunenkera andu bado baneguru. Nkiripotera Wero TV kuma Tharaka Mbita Makena Wambabu. Na tugita na mbere ni ati ekuru kuma Muthunyi Thirichia Muthara gicigo mbunge kia Tigania East ni baciumiritie na kuonania kurega kunganirwo kwao ene kiria bakuga ni wagibo wa Mainya Justima Nteriu abakiuga ni bakurasimika gutumira mbeca nyingi kurira sola ikienda kuona motungata jaratendekagia stima ujaura mwandiki wetu Anteto Brian Kimathi abariritie na gututhuranyira ripoti eti Niye kuruba gikundi kia Muthunyi support kuma Nterese Thirisha Muthara Tigania East bakigweta thina yawe inene mono ya kwaga stima. Atue idare ira ntandekirira kulukire lakini okato twere kwa mutata inyi yaurire alafu tosola totu ongo twerera tukarira tukanwa tuonga tukathukanga lakini tukiakona stima nyapa tutothe tukiona nyengo cha korita no twende twathinya tukibuthe kinya mbese chietu tuingwa tukaithinya chiongore nau tukachanji steam thimo chietu lakini thaino thinene tureka ntura gake tukakariuka migingo muthemba thina tononga mbeti ongorira yero irathira mwanga thai tutonenya bigiana thukuru thina togore ibu antu bato tuturite twina ororo na tore kundikia Muthunyi support na nande bakiuga bono tete mono kire biashara gukethera kwina stima ni tondu kinyana bao barabe na mathomo batikumba gwitonya kire biashara imwe mono iri kwenda Mainya Justima bato thina stima bambere twina na bathomi ko gwecha saloon lakini bationa na ndoto stima koko tore twina manto ya kwenda nduka kwenda stima tobwethe kinya manto ya nini electricity lakini totana stima ende mwanga leo tutoria withina tuichwaira kaso la kathiringithano kathiringi eko mianto muntu thakaire mwitonga ndeji ochuka na ijengwe yake ciothe toke akwetha twina stima ko twetha toritonga nento kwambere tuthomete ana bathomi ngocha saloon na batona ako saloon na nento batena stima boya ele bangi bathomi ngocha riveting na baba tena ko werondeng batana ko ethere nento batena ambi batena stima ende mwanga leo na beto kabale kwenda kwa kinyamba bangi bae amara mari nento watia mbecha na kire atongeria bao kwera mporo abo rino ndo bastimare kanko mwera burure ware miari ntuko italino mona ntuko intale erware ko ke okinya mwari enana atatu egera stima 2027 nape oke mwere gera renge to no to muringera kura ana ya katoringa kura no ndo bombeza bato kumerware ko ito acha nokire itorere bandrenje to kinyo karinga kura re okathire ruana re inakura wikia ke reporter Teto Sauro TV kumatikania Mbita Brian Kimathi na kumania na ripoti ya Brian Kimathi tukomba kwethora tukinogoka nini nyuma ya kagita gatire ingachokera na Nteto Nkuruki ukathiora mitambo. The holidays aren't about switching off. They're about switching on. Let's go! It's time to activate holiday mode. Do you hear that? This is your time. So what do you guys do for fun? Looks good to me. I can't wait. Holiday mode activated. Fantastic idea! Good times. Incredible. I'm so excited. Get connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment this holiday. Nataka kanyakika katogika wete green. Ala. Nontu matha izeterere na itha mugwanja angire kantu gakuruma. Irio bya kuria. Ai, ile kama yako kuigwa. Karioka ngentera boga bwezea. Karibuni ibirombeni ibwega. Au nyongo eterete au. Bebe, mpimero ndugela nyomba, etere kariozo. Chua ndo mekaire. Ete modugi. Ndoka imodugi ko tumelete. Afya Plus. Afya Plus. Inanga itazo. Zozo ronekana ndukene chionde. Na ndinyare kana no. Na vitamins.
na minerals. Tino kwa tukarania wanyombe hiyo. Zuzu nani netosa. Afya Plus. Anki nenye kethirire. Karenio hau mburetere ntima. Mutu za Afya Plus ntima etingana. Tembea kwingi kuona mengi. Naona tu ya kwanyange na nyoroka tuona bi Afya Plus. Nasho jumutu. Motu te motu. Motu ya Afya Plus. Jogore nduke nerere akwe nagwe. Mwana Nevero arena kiroto aja skuru ya Highlands Group of Schools itwetikagia ate gwikirenya kithomo kia mwanoku ne gwikirenya rujuru wawe kinyankuruki irasi bieto ni bekindenjeto arimu beto iba kiwango kia guru na turi na ngari kathomba injaga cha gukamata ana na riera riri yagirura kuthomera aja turitanaga na tukathondeka atongeria baruju itwezanaga kithomo gia kiwango kia guru kiri mathomo na mantu jange ome mathomo gutigira ate arito iba gukora bwega na njera chionde ujukania bo September ibwitite na mbere kiri campus chetu cha Kinoruna Timau. Ringira Meru Campus kiri 0791200067 na Timau Campus kiri 0720411554. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Mutamani yoka yothire otweta kembeche tina baita tiambi no oteko chenjia Botwaja gaira bitego tutethia neke. hai tokorega Ng'ombe ciakwa itiraragire. Ngoko ciakwa itekorekia. Ngurachagwa na guchenga iko chenga. Aremi. Ituigetwa matata jenu na ikio tuboretere mutaaramu irio bia ndethia. Aha. Mugeni aremi betu. Nukumenya mtoto umagaruka auga ni nyina kyo wize kuruga. But with a nice choice mkombozi fins ituigetwe kirero kienu na nikyo tweza kubonokia. Irio bietu bidhidetu na teknolojia ya kinande na itogotigira bire na quality na standard. Nice choice fits ni irio bia ndethia kumba kamboni ya Nice Mwea. Twena irio bia ndethia cionthe tabio Dairy Mill, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na binge bibinge. Irio bietu bithondeki na oteabo kinande na standard ya iguru nikienda gutigira ndethia ciaku ciena riri na ugima boboga wa mwiri nikienda ugocha murimi wona umithio na baita kuma kiri ndethia ciaku. Irio bietu biri Agrovet kana ndukene cia kwendia irio bia ndethia irere ya kwinagwe nontutwe county cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi. Nuko thogania gweta sukuru kienda kuthomera ondagitari. Thoganire gikeno gia kuja muritwa. Sukuru ikomenya gwitana na kuonania mantu tareria yokurugurira mirango ya muturire no gakarabwega na bangi. Aja utekuringa ndari. Ngugi ya ondagitari yambaire na kumenya programs ire gwetania na kirio kwenda. Chukuru ya ondagitari ikuonia rito gwetania bwega na ngugi ewe utungata bwega na mwajia kanganiro ikurigito indagitari utekuchetha karata na uturo bwawe nontu na kumenya uria kugita. Aja inyoga keno kithoma ukamenya talanta na interest ciaku na ukenerora kugwita nontu kithomo tikuga uturo bongi abo karungama. Jata ijoke theraja Imperial College of Medical and Health Sciences. Ujukani bo mweri jo kenda ni bwetete na mbere. Campus yetu Thika na kinya campus Njero Nakuru. Nontu bwantete nkuru kitu ringire thimu namba 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence.
Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Get your Azam TV decoder for only 1,000 Kenyan shillings or grab the decoder plus satellite dish for only 2,500 shillings. Take home over 200 high-quality TV and radio entertainment channels at a price you and your family will love. Where am I? Sports. Oh, wonderful from Yamal. Movies, drama, documentaries, kids, I'm ready to explore. Local and international news, music, we have it all. Call us today on 0709 844 000 or visit our Azam TV dealers countrywide. Azam TV, entertainment for everybody. Usionde iji na singo kusia mwari mwake bahatu igusenga na kuoreka buikonora na mbesa mukone ija tukonu orimi kinya ngombe rero teria liter 35 iri ari urondira ngombe mwe munyanyo kwa tuite maguru nkuniene hai no tuitere maguru nkuniene nukone iji itena kinya nkorokie mwari jumwe na ikendwa na arua na mwari jumwake tega nkara tega ngukuitu ethoga tueri tega isui tega bere itupatu sanure we tuchanure nito wende gukura kirurimi na mbecha itonye mubukone jwaku tumira Joymax Feeds kirengoku ng'ombe nguruwe na ndithia ingi chionde. Joymax Feeds kuma kwa Kavagara, chaguo la mifugo. Joymax Animal Feeds. Nkatho cia mwanya mutegeri ni gwitana mbere kurumira mitheto ya nteto cia weru tha mugwanja na tugitana mbere ni ati ni gukujiri nkuchanyo kiri imwe ya miriga ya kuma ikamba ni aria atongeri ba miriga ichi ni baugite ni kwithirite kuri na michemanio ya gisiasa batimenyithitwe bakiuga ati ngwataniro yao itithairwa ikilenga na milengo ya siasa. Ojaura tukumba kuthira tukigwata ripoti iti. Sisi hatuna ukombi na mwanasiasa yoyote. Sisi ni clans na kazi yetu ni kuongoza clan. Kama ni mtu ako na mipango yake ya kisiasa, hiyo ni yake. Hatuna utu na mtu yoyote. Kuwe kuna nani, sisi hatujui. Ila tu chairman yakuye mbele yetu, tuketi, tusungumuze pamoja, tuone maana ya mkutano wa tarehe 2. Kama hata kubali kukaribia na karibu na sisi ndio tumempa kiti, sio kiti amenunua. Hakununua kiti, ni sisi tulimwappoint uwe mwenyekiti na sisi tuwe mtoko wako, tupange mipango ya Akamba Kilani Kabanikazo. Na kama atakuwa ameenda juu zaidi, tutajua bila tutafanya. Katiba inaturuhusu. Mwenda sisi kama viongozi wa Gradis, sisi ndio tuliappoint ama tulimchagua James Kilonzo Siengo awe mwenyekiti wa sisi. Sio yeye alinunua kiti, ni sisi tulimpatia. Na sisi tunataka akuje karibu na sisi, atuambie ajenda ya tarehe 2 inamaanisha nini. Na wao viongozi wengine anasema atakuwa na wao ni wake na nani, na wameshakorewa na kilani skani, kwa sababu sisi tulichaguliwa na kilani zetu. Tukiona kuna nia ya kukutana na wale, tutakubali. Tukiona hakuna nia ya kukutana na wao, hatutakubali. Lakini akuje mbele yetu kama mwenyekiti wetu, ndio tukubaliane. Na kama hata kuja tarehe 31,
tutakutana na wale wengine watakuja, members wetu, tutaongea na tutamaliza. Kungi na kuoreani Minister wa Labour Jawe Dr. Alfred Mutua na ciumĩrĩtie rĩrĩ itara ya Jairi kuonania kurega kung'anirwa kwawe ni kiria kuga gavana wa Nandi wa Machakos Wavinya Ndeti nombĩte kwithirwa agĩtenjaniria mirandi iria ambĩtie kagita karia ari gavana wa Machakos agĩtarĩria mirandi mwanya Jamari Nyanjaruji na kinya thoko amwe na bioro biria biethirwa biri thoko-inĩ iji ojoria ripoti jigũtarĩria. Na kungi na kukiri rugono rwa mwanya rwa igari ya utoro ni ati antoekuru barabomba kuthirwa bagita ngugi kiri randi interechia manyata ni bagutariria mathina jaria bakurukagira ajario witira ngugi rungu rwa riua riri umo na nkuruki kinya kiria itibwa ngugi bangi barani arume kwithirwa bakibamena ngugine ni kiri rugono rwa mwanya rwa igari ya bata ruria uthuraniri ni Rita Mwaniki wa Mushiri. Uri wa mathiga ma Kware ni twikite kiguni kinene kuri ekari a kaunti ya Embu. Ni tucerete thiini wa Kware ya Kanjikeru iria i mwena wa Carolina na twakuvaririria riboti ino. Kimwe gia kioneki kia muthamaki wa bururi ni wenda gitari William Ruto kiari waki wa nyomba cia raithi gutetheriria a Kenya engi gukorwa na nyomba mbega cia gutura. Kwa uguo andu engi kiumbe wanao mari na mivango ya waki wa nyomba ciao ene wana kana cia biashara. Ino ni ongererete vata ya mathiga ma Kware maria matumikaga kwa wingi thiini wa miako ino. Thiini wa Kware ya Kanjikeru mwena wa Carolina gicigo mbunge kia Manyata kaunti ya Embu atumia nao magakorwa muvarire wa mbere gucaria voco wao biashara ino ya kuvura mathiga. Mbokaga kiroko kia thaa 2 ngatinda guku ngivura kagoto na wira uyu ni murito muno mundu ndavota kuvuna nginya mbia ingivota kumutethia niko tutuyumagiriria tondu tutina wira wingi tungiruta koguo no ana tukavota gucarirua wira tungiruta wana no aturutwe guku tukaigirwa biashara wira uria umaumagira kengi kuona engi ao matiri na vinya ya kimwiri tondu arume aria marutithanagia wira nao no atiro nginya wira urutwe niguo mone gia kuria marive nyomba ciao na mavute kuthomithia ciana ciao. Ndutete Kware miaka 10 riu guku Kware andu aria engi twi single mothers na twina ciana cukuru ciana ni ciengatagwa maita mengi muno na tugekara nacio guku Kware tukivuraga kagoto na tutiano na mundu ungi tutethia kana gutwocera nae mwana nae yega no na matuthomithirie. Namo mathina ma wira uyu magakorwo mengi muno no ati wakiva makiria ni ati matigwataga utethio uria makoragwa makirigirira kuma kuri thirikari wana thengia ukorwa kuri na miako mingi iria irathie na mbere. Ai atumia ni mavuthagua muno guku ni arume koguo atumia ni magirwe ni kurorua muno na magororie nginya thuria ya tondu anao ni manyunyaga njovi muno ni undu wa gukora mai na stress tondu mbia ira marathukuma na itira matethia tariu mburera emburu ndarasa irera embecoru na tutiravotaga kwendia tonga ritiravotaga kuringa koguo turai na thina nyingi muno tukarigwa riu tue tungitetheka atia ni undu wa thirikari ino twathurire undu wingi taru ni maratuma ni kuratuma kwa njaka iri na ni maratuma tauni na tutiano na magioka gutukwira material na twina mathiga na twina kagoto. Engi atumia aya magauka wira na ciana ciao iria nini muno igatinda ku Kware nao ni undu wa gutura gwa komatiga na amwe aria akuru vanini magakorwa nao kwa maravura mathiga. Muriki form 4 na ngeka kigeranio no vuva gwika kigeranio aciari ni matieno voti wa kumbira kothi wa yonthe ungiona ni wega vandu va gwikaraga mucii mbuke guku turutanithia wira uvengi twina ciana thomu muno guku sana anake ni maraurira guku muno ni gutura gwa kuthie makanywa vangi makanywa njovi no itai na njira
nundu wa gutura wa gwikate agwa kuthi akavotaria kanjwira ndikana agatwosagirwa na isiana ciiri kana ithatu tutungigwe tukenete muno. Kwa uguo no amende thirikari ya kaunti kumagwatirira watoria magwatagirira biashara iria ciingi nigu mavote kugacira wirari uyu wao. Kindu kiria gitu challenge ire tukoragwo twina yava muno ni ndarasa ino kuringa wanataringwe cia no ono le ngari yaumira na mathina ugu tukakorwo no tuke tugatetheka tukinatetheka tuthondekero ndarasa iyo tungikena muno. Ngari rira irakwa gutukwira guku ni tugica challenge aro njiruru rweyava rwicuraga tukarema ngari karemwo ni kuringia twega tubidi turingie ndui turingie material riuria ningi uria tongoria yetu magerie tu atore makonsindaga ndu anduthi magakonsinda ndu atumia thoko magetua na tugututhondekera kavaravara gaka tu vanini. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, Mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Na kumania na rugono ruu rwa Rita wa Mwaniki wa Mushiri ni otugwikira gatanta metha yetu ya nteto ntuko ya narua indi mpumbe kwithirwa ngikurikania no wite na mbere gutonya kiri mutandao jwetu jwa digital gukurukira www.werudigital.co.ke wite na mbere gucokia biuria 10 bibio thobiria wagwata bionthe nukwe wakanyaga gwichindira shopping voucher ya chiringi 5,000 na kinyanyu mene kwe kanyaga kuriungira studio chetu injero chia Weru TV. Jako maritwa ni Nelewa Kithinji nga kwendera muthenya jumwega mubango juthingatite ni jwa katiba ka jenzi.